Urodziłam się już do ski. Haïti, c'est belle la mer, c'est belle montagne, belle rivière, c'est belle plage à pied cocoyé, bel paysage à belle couleur. Haïti, c'est sans café, qu'a monté nan nem les matins, c'est sans la rouge et fait poser, pour flézise qu'a bourgeonner. Haïti, c'est bassin blé, cascade pichon avec sodo. C'est Acadène, la citadelle, c'est la bâtie à Marigot. Haïti, c'est la vallée, c'est Port-Sali à Zabrico. C'est Mon la selle, Pic Macaya, c'est Mamlada, Mon Bilbo. Pagé en un quatre, me fait me quitter. Haïti, chérie, pour jamais aimer. Moi, vine déposer, tu Ale zachęcam wszystkich nas słuchających do przyjazdu tutaj i poznania tej atmosfery, tego powietrza, tej wody i tego krajobrazu, który jest tak bajkowy, że aż nierealny. To jest zupełnie inny świat, to jest inna rzeczywistość. Haïti, c'était au bout, c'est tes ancêtres qui étaient pour nous, c'est là l'esclavage d'aboli, sont tes libertés à côté. Côté qui gagne pour nous, c'est la guerre qui est tête. Haïti, c'est un combi, pays en cap sec, les lapins, c'est petit machin, le cap descend, y'a le roumé à la biche. Haïti, c'est Timoun yo, kap rêvede yon bel apni, c'est l'origol la kap desan, pa kon bote l pralate. Haïti, c'est sous béton, pou kon la vraie réalité, c'est yon ki tris, mais grâce à Dieu, c'est pali seulement ka chante. Haïti, j'aime adoré, pa gen. Li toujou fon jan lanje kol Pou tout piti li toujou fye Haïti si tout bagay sa yo ki fè ke nou remè E mèm si ou la long konè Nam toujou la pou nou kèdè Haïti jak lè lò mò lè Haïti jak lè lò mò lè Urokliwie, urokliwie. Komałuje. A oui. Wiatrów bez lic, ja mi cisnął toż dla żartu. C'est consul pour le qui là ensemble avec nous. La Corée, c'est bon.
jak pompów już nazywali nadzieją. Ludzie płodni, ludzie mali nadzieją. Oczy ciebie nasze stają, proszą śmieją. Ty nas jedna nie opuszczaj, nadzieją. Prowadź nas, nadzieją. Zimny czas, nadzieją. Wyszębie, wyczaruj iskry wiary. Oczko plapalki swy, jak długo chcę zanaci. Oczko plamiło swy, tak będzie klara soli. Tak będzie piesku glut, wycięci łoże białe, wycięci polski lud. Tak będzie klara soli. Tak będzie piesku glut, wycięci łoże białe, wycięci polski lud. Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam Polsce podjęła, szablon obidziemy. Marsz, marsz Dąbrowski, jem włoskie do Polski. Za twoim przewodem, złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, jem włoskie do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Państwa serdecznie z Haiti. Dziś jest 9 września, czyli imieniny miesiąca. Znajdujemy się na głównym placu stolicy tego kraju, Port of Prince. Tuż obok widzimy symbol uzyskania wolności przez Haitańczyków w walce z kolonizatorami francuskimi. Ta walka rozpoczęła się w roku 1802, kiedy traktowani bardzo źle pracownicy, a w zasadzie niewolnicy pracujący na plantacjach francuskich zbuntowali się i postanowili wywalczyć wolność dla siebie, dla swojego kraju. A mieli ogromną motywację do walki. Raz, że chcieli odzyskać niepodległość. Dwa, że wiedzieli, że gdy przegrają, zostaną po prostu zamordowani. Po pewnym czasie Polacy zaczęli się zastanawiać, o co tutaj chodzi. Przecież to jest ich kraj. Oni tu pracują na plantacjach i powinni za to dostać godziwą płacę, a nie być niewolnikami. I Państwo sobie wyobrażą, z 5000 Polaków, którzy tu przybyli, sporo wyginęło oczywiście podczas pierwszej fazy walki, ale wkrótce połowa z tych, którzy zachowali życie, przeszła na stronę haitańską. I co ciekawe, przywódca powstania haitańskiego wydał dekret. Wszyscy cudzoziemcy muszą w ciągu kilku miesięcy opuścić wyspę.
uwaga, za wyjątkiem Polaków. Za wyjątkiem Polaków, i to Polaków nie tylko tych, którzy opowiedzieli się po stronie haitańskiej, ale również tych, którzy do końca walczyli po stronie francuskiej.